Sound. Maya-payabak po. Pagmulan tayo pong iniing tidong parangal kang Santa Rita de Acacia. Siklaw tao po. Ginubusan mo wari po din labi ko. Managkas ng suwala ko yung makayubong puri mo. Kapanisyan. Itamangan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ang taong totoo, ipanglina lang mga timbus kako. Uling ikang Diyos ko, mabilog kong puso malsinta kaya ka. At uli ni palsintan na kanlakwas kay sablang nano, pagbitkilan kong masakit ing pamikasala ko kaya ka. O alananggang kayapan, nino yung may natuling mamuri kaya ka, mga pepatula king pamagaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Ako po nun Diyos ko, nung sopan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king ako miyuman mikasala. Layan kong lisyan isakwil, ing sablang makayuli, king ganap, king dapata mayap. Mga ikumpisar ko king ganap akapiya dyan, ing ganaganang sala ko. Manalig kong masakit ginuko, king alananggang pakalulo mo, king uli na amuman, ning maulagang bunga, ning mal apamay lasat pangamate mo king krus, at ning puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ako, itang grasyang ikabiya ko, at pamanatili kong sumuyong kaya ko, ang kaking oras ning kamatayan ko, yanasa. Panalangin king Aldoldo kang Santa Rita. Itamangan po. Kayo mo yumuha na esposa ng Jesus, may panagaulan king metong ng suksok, itang kayang korona. Idaon niya po inimpuso kong sisisi, at magpakumbaba, harap ning tribunal, ning pakalulo ni Diyos. Banking pamamilatan mo, apakyabutan ko, ing kapatawaran king kasalanan, at kamtan ko naman ing yadwan ko, kaniting trido, lalong-lalo na nung makaligaya king Diyos, at makakayap kining kaladwa ko, yanasa. Panalangin. Itamangan po. Mataluktok at tronos, anong nguya makataklo ing kadurukan ng Ginoong Diyos. Tanggapan niya ing kakong koro, ing esposo ng may korona ng mismong Gino, ing maligayang Santa Rita. Tune at bayo namang trono, pipaynawa na puso, mga legapanan,
dili ng kipnon ng esposo. Pusong ema ng damang kapasnawan, nunemo kin Diyos, at kinlasang ipauli ning sinta kin Diyos. Idaw nyiting milalablab a puso, pati na ing kapagnasana, at idonyok kindening puso mi, isakbil dasa ing kapagnasan king sablang bagay keting yato, pati na ing dasyang yaduan mi kaniting trido, nung makaligaya kin Diyos at makakayap king kaladwami, yanasa. King katemikan sambilan tala deng dasyang buritang nabangnan, king pamamilata ng Santa Rita de Casia. Ipami at subanwa mi sambani lagyo mo, datang kaya kami ingkerian mo, mi pamintuan ilog mo, kaya desolib antibanwa. Ing kakanan mi kingaldo-aldo, ibiyem kaya kami kingaldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yemo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang maroka. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing ginuwat kaya ka, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalayan mo kami kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alanang gayanasa. Ipami at subanwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kerian mo, mi pamintuan ilog mo, kaya desolib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yemo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok. Amen. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing ginuwat kaya ka, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induling Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan niyan. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jaran ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman, king alanang gayanasa. Ipami at subanwa, misambani lagyo mo, datang kaya kaming kirian mo, mi pamintuan ilog mo, kaya desolib antibanwa. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibiyem mo kaya kami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mga yem kaya pa'y Saul king tukso, nunay kabos kami kisablang maro. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ing ginuwat kaya ka, nuwan kakaring sablang babay, at manya pa naman, imbungan na ningatsan mo, Jesus. Santa Maria, ang induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan ni Amen. Ligaya king ipa, at king anak, at king banal na Espiritu. Antimoy sa jarang ligaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alanang gayanasa. Panalangin. Itamangan po. Maligayang Santa Rita, nuwan ang patulunan king esukot malyari, pepalagyuan ning mismong Diyos, kamasmas ding malungkot, at talang maningning ning Santa Iglesia. Suludan tutukyan ding malda, balang miras kintuntong sadsaran ding pangakabos. Pamutulan mo po dining maglayag, kiniking karinanin luwa, at slagan mo rin ning kaladwami, kinsulu ning alananggang katutuan. Ipakilala mo, ing kailanang kabaldugan ning bandi, ketiking yato, at ingay mo nanong malaga nanitang biyemetong. At uli ning kakamal-kamalan adaya ng Jesus, ampoing kalinis-linisan ang apangahagli ng Mariang kasantusan-tusan ng Hindu. Ipawaga mo po kaya kami ing kabanalan, upaya at grasyang pigkalam na kaya ka ning banwa. Daptan mo sa king dening puso mi, miyurong lat marayo, king mabagsik ng alon, at alimbuyo niting yatong babaltangan mi. Baking miras alang guli-guli, king kanwanan ay lanangga,
ameging paksa ning pangalalang mi. Painawa kaya sa aking karatunan, kaniting ginong pigmulan at kaulyan, ding sablang lelangan. Yadwan mi naman, ing pakibatan mo sa akin kami, ing grasyang yadwan at pagnasan mi, kaniting krido, ing sablang kapagnasan mi, pawangasan, mimikil king kapurit at ikaligaya, in Diyos, makarangal keka at makakaip naman karing kaladwami, yanasa. Pamupos a panalangin. Kayumuyumuan at manandaman ay Yesus ko, baning kasantusan-tusan mong katawan, mga dadadngan king sugat at lumasa, pauli ning kasalanan ko, biriyan mo king malabontok mo, may putungan niyang koronang suksok, at pigkalam miyang dininan metong kareti, ing kalorguran mong isang tarita, milimbagyapin kayo iting tanda, king kanuman na, niting kaya kang esposa. Pigkala mo po kako ginuko, king pamamilatana, at uli ning kaya pepatulo, rading mga laing suksok, ning kaya kang korona, aminagos king kaya kang lupo, tugtugannya sa ining kaladwa ko, bayang luminis ang pong dalise karing suksok, nindakal kong kasalanan. At nung luminis ne, munyayang masampot abungong dapat amayap. Manatili sa anggaking kapupusan, bakong nabangnan itang pengako mong biye alanangga, anong nura kapuryan kaya beke ingke kang esposa, ing talapamilatan kong abogado, at kambera ding hanggang koras ding santos, ang pong angeles, alang likat purian pupuri kayo, king ligaya banwo, manggaman king alanangga. Yanasa. Kapurian kang Santa Rita de Casia, pupurian da ka, ritang esposa, busal ding suksok mi bayid ka, at meging rosas na kang Kristo, dibinong sinta. Dininan meng tanda Ginoo, ing alipan mong irita. Kintandahanin kaya kan lugod at pamaylasa. Panalangin. Diyos ampong ginuko, ampat mong pigkalaman men dakal a grasya, ing kanunmanan a Santa Rita, akin lubos ng pamakitulad kaya ka, ligurano ding salang ng bilimbag king puso, ampong kanwana na. Intandanin kaya kanlugod at pamaylasa. Yaduan mi po kaya ko, uli ning pamamilatana, luguran minomon din kaya kang kasalang, at apigunang-gunang ming alang kapupusan, ing sakit mong delanan, king pamaylasa mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga, yanasa. Kinaginigin pa po aning anak, ang po aning banal na Espiritu. Amen. Siklawd tamo po at pangadyan tayong orasyo emperata laban king COVID-19. Itamongan po. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit ay higpami, aminan mi ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bi. Lalapit kami keka kaniting masipita pamangailangan mi, aduan mi keka yung kambilan na tingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal kasakitan kaya kami, at may kamatian na karing dakal na tao. Aduan mingeni kaya ka, ing balikdan mo kaming mit mong lugod, at yatsyat me kaya kaming makaulo mong gamat. Intakot me king sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan, pasignangan mo yung kasalpantayanan mi, at palusukan mo yung masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi ang tabayanan mula, ring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupos na iting pandemya king bansami. Ipanalangin mi na rin sablang lilingap, karing mi salunan.
Ban makasuyo lang karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasiknangan mo'y pa magtagulaling ding sarili ra, king pa maglingap karing masakit. E mula paboren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mo na retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapaynawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasawag kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayrana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na hinduning Diyos. E mo sana pisawiling ya Krismi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kayang ikapos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana ng Birhen, Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, Santa Rita ning Cassia, San Bernardino ning Siena, San Agustin, patulunan ming Santa Monica. Kaniti pong kikatang kapag masusyen, pakiabetala ka rin kikatang panalangin ding makatuking intensiones. Trido kan Santa Rita de Cassia, Hermanidad de la Correa, y Santa Rita de Cassia. Ding pasalamat na ding makatuki. Mayor din Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joan Rose Tolentino and family. Special intention, Kapayapan Pilataning Russia and Ukraine. Dit San Lito David and family. Tridum Mas, Parangal King Biren de las Flores. Sponsor Roel Panlilio. Birthday Thanksgiving ng Lorna Lagman. Speedy Recovery, Chismel Dialca, Angel Pajardo, at Susana Manalad. Healing Bel Trinidad, Mario Supan, Lerna Panganoran, Lina Bonus at Jesus San Luis. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio ding kaladwada di Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Crisanta, Juanito, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Nida, Julieta, Luisa, Corazon, Benjamin, Cheryl, Yunida, Librado, Jesus at Inocencio. Magkiabetan po king dalita pamukulan. Sa king kabanayan, ika
Kinugining ipa po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ng Banal Espiritu, mantabi kay kaingan, At kekan timurin, maya pa aba kay kayo po, maya payabak po amo. ating may kakapatad, banga bebetang matampangganap kaniting kapag masusyan, sisyan tala pareng kasalanan tamot, anyaran, ang lunos na't kapatawaran ng hapong Ginoo. Ginoo, sinabi ning anak mo, king nanumang adwan mikeka, king lagyuna, ipagkalog mo. Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulo. Ginoo, sinabi mo, king ala ng lugod, amay git pa, kesakit ang idaw ning metong atawing biyana, halang-halang king kakalugura na. Kristo, pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoo, iking sasaw kay kaming lugod, karing kaparaming tao. Ginoo, pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa may ipahing tutu, pakaluluhan na katamo, at king pangapatawad, daling kasalanan tamo, dala nakatangan sana, king biye, alanganga, Amen. manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, kapamilatan iting misteryo, ing kaya kang pamangabos, isadya mo kaya sana para king biye langanga. Impamagmasusimi, king kamatayan at pangasubing mebye Kristo, antabyanan na kaya sana ang gaking kaya kaming kaligtasan. Itihadwan mi, king kapamilatan ni ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, ading Banal Espiritu. Metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po kingamano ng Ginoo. Pamamasang iba't, king libro ding dapat, daring apostol. Ding apostol, ang ponding makatwa, kambiyaning mabilog ay iglesia, pikayari lang, padalang mapilan akatawong pekakatawan da, at tuki karipad Pablo at Bernabe, karing Antioquia. Pinili doring at dua katawo, kilalanan daring kapatad, ilabin di Judas, Amayawos Barsabas, ampo isilas. Pe paralade karelo ing makatuking sulat. Ding apostol at ding makatwa, ake kong kapatad. Payabot da ing karelang komusto, karing sablang kapatad, alaying pagano, amanok-nangan king Antioquia, Syria at Sicilia. Miras kaya kami ing balita, king ding mapila na kataong ibat kaya kami, keti Jerusalem. Detangan na kayo, at liga-ligan na kayong gilwan ay isip, king karelang pamagsalita. Makanyan man, deti alalang kapainggulutan, ay ba't kaya kami, para daptan dayta. Uli nito, mi pulong kami, at pikayari mi, ing mamili king pekakatawan mi, at itubudla kaya kayo. Datang lang kayabe, daring pakamalan ming kakaluguran, a Pablo at Bernabe, pasayang king beso suyo, raking Ginoo, tang Yesu Kristo. Tutubod milaki kayo, uli nito, di Judas at Silas, amunyeng patutu, personal karing bage, simbitla mina kaniting sulat. Uling kaburyaning Banal Espiritu, at kasangmetong na kami kaniti. King kayo mirinang aliwapang tuntunan, labis karetang makatuking tutong kailangan.
Manginlag kayo, king pamangan, amiyang pang karing Diyos-Diyosan. E kayo mamangan daya. E kayo mamangan king karni daring animal, apeterang peparayan, at dumayo kayo, king sablang manawang. Pangilangan nyo nga niti, at e kayo milisya, king matulid a Diyos. Pepalakwan doring tubod, at tinaglusla Antioquia. Karasda ka rin, tinipon doring sablang alagad, at binyere karela ing sulat. Inyang aba sarering tao ing sulat, miragdagla tetaganalub, king kausukan adaralana. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit kong kapuryan kaya ka, busal ding sablang bansa, o Ginoo. Dalit kong kapurian kaya ka, busal ding sablang bansa, o Ginoo. Lubos keng kaya kang manalig, o Diyos. Dalitan dakat puryan, migising ka, o kakong kaledwa. Migisin ka, kakong alpa at lira, pati aldo, gisingan ko na. Dalit kong kapurian kaya ka, busal ding sablang bansa, o Ginoo. Pasalamatan da ka, o Ginoo, arapan da rin sablang tao. Dalit kong kapuryan kaya ka, busal ding sablang bansa, uling ing lugod mong kukupas, diras banwa, at ingkekang katapatan, lalagpos karing biga. Dalit kong kapurian kaya ka, busal ding sablang bansa, o Ginoo. Parangalan tayo po yung maya pabalita. Itiya ingutos ko nga naning Ginoo, mikakalugod kayo, ang timonong makananong rakong liguran. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kaya ka timurin. pamamasak ang may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya kaya ka, o Ginoo. Jesus nga nakaring kayang alagad, itiya ing utos ko, may kakalugod kayo, ang timonong makananora kong liguran. Ada nang lugod na may git pa, kaya sakit ang idaw ning meto nga tawing Vienna, para ka rin kakaluguran na. Ikayo kakaluguran na kayo nung tuparan nyo ring utos ko. Era na ko sa nalipan, uling enabalo ning alipan, ing daraptaning panginwana. Inyay nausda ko ang kakaluguran. Uling isab lang dindam ko, kang ipa ko, pepabalo ko kaya kayo. Ko pinili, nanay ako yung memili at tinuldo kaya kayo. Bandumwal kayo, at pasipamunga karing bungang manatili. King uli na niti, nano mga adwanyo king ipa, king lagyo ko. Ibiyan na kaya kayo. Itiya, ing iutos ko kaya kayo. May kakalugod kayo. Ing mayap ng balita, ning kaya katamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Makiramdam tamo po king umili. Dalawa pong larawan ang nandito, no? Santa Rita, pista niya sa Sunday, May 22, pero ililipat po natin ng Monday kasi pag Sunday po, hindi natin mapalitan yung liturgy, dapat Sunday liturgy. At Easter pa naman ngayon, nangingibabaw po ang pagdiriwang sa Easter
sa muling pagkabuhay ng Panginoon kaysa sa pista ng isang santo or santa. Kaya ito po yung simula ng Triduum in honor of Saint Rita de Cassia. At ito pong Mahal na Birhen, siyempre po ang Mayo ay panahon ng buwan ng Mahal na Birhen. Kaya ito yung larawan ng Birhen de las Flores, no? Flores, kasi ang isa pong kaugali natin pag Mayo ay ang pag-aalay, paghahandog ng bulaklak sa Mahal na Birhen bilang ating paparangal at pagpapadama ng pagmamahal, our expression of love. At tignan niyo po, no, ang kaugalian natin bilang mga Katoliko, just imagine, hindi naman natin sila kamag-anak at saka ang tagal na nilang nabuhay dito sa mundo. And yet, iba yung pakiramdam natin mga Katoliko. We feel so connected to these people na feeling natin hindi sila iba sa atin. Parang kadugo natin, kapamilya natin at kapuso. Ayan ang pagiging Katoliko. At iba pa mga santo-santa, si San Jose. No? Tignan niyo po kung paano ang trato natin sa kanila kabilang sila sa buhay natin. Kabilang tayo sa buhay nila. Para bagang isang talagang pamilya lang tayo. Sila na nauna nang nabuhay dito at natapos ang kanilang misyon. At tayo naman sa panahong ito, nandito pa tayo. No? Pero yung ating ugnayan ay nananatili. No? Ito po yan ang tinatawag na Communion of Saints. No? Sila na nandoon na sa langit, mga santo at santa, they continue to pray for us. Tayong kanilang mga kapatid dito sa lupa. At tayo naman, laging lumalapit sa kanila para hingin ang kanilang dalangin, para ito'y ibulong nila sa Panginoon ang ating pangangailangan. At ang mga kahilingan gusto nating matanggap, ang mga pabor na gusto nating matanggap. No? At tayo rito, ganun din ang ginagawa natin, we pray for one another. No? Kaya ito po yung relasyon natin bilang mga alagad ng Panginoon. Dapat makita natin, tunay tayong binubuklod ng pagmamahalan. Pag-ibig, pagmamahal sa isa't isa. Ang pagmamahal natin sa Panginoon ay tinatansin natin sa pangitan ng pagmamahal sa isa't isa bilang isang kanyang bayan, bilang isang kanyang pamilya. At hindi po ba ito yung habilin niya sa mga alagad niya? Actually, ito pong binasa natin ngayon, kasama pa rin ito sa last farewell discourse ng Panginoon. Yung bago siya pahirapan, dakpin at patayin. Kaya kabilang po ito sa mga parang speeches niya ng pamamaalang, mga paghahabilin. At dito nga po ang habilin sa mga alagad niya, ito ang bagong kautusan sa inyo. Mahalin niyo ang isa't isa tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Ito po yung Sa autobiography po ni Saint Therese of Lisieux, nabanggit niya po itong utos na ito ng Panginoon. Si Saint Therese of the Child Jesus of Lisieux, sabi niya, ang Panginoong Diyos daw sa nakaraan, ang pagbibigay niyang batas, ang binigay niyang batas, ay yung mahalin natin ang isa't isa tulad ng pagmamahal sa ating sarili. Ito'y binigay niya, sabi ni Saint Therese, nung hindi pa siya bumaba dito sa lupa, nung hindi pa siya nagkatawang tao, nung wala pa ang Panginoong Jesucristo bilang nakipanahan sa atin. Ang ating pagbabasihan at halimbawa sa pagmamahal sa isa't isa, para siguraduhin natin, mahalin natin sila, ay yung kung paano natin minamahal ang ating sarili. At siyempre, kung mahal mo sarili mo, ayaw mong magutom, mahirapan, so yun din ang gawin mo sa kapwa. Ganun din pagmamahal. Kung ang pinakamabuting gusto mo sa sarili mo, dahil mahal mo sarili mo, yung ganung pagmamahal sa sarili mo, yun din ang pagmamahal na ibuhos sa kapwa. Yan ang magiging parang pattern
Pero sabi ni Saint Therese, sabi niya, yun nung hindi pa siya nagkakatawang tao, ang Panginoong Diyos. Pero nung dumating siya, ang maging pattern at halimbawa sa pagmamahal sa kapwa, hindi na yung pagmamahal sa ating sarili, kundi yung pagmamahal na ipinamalas ng Panginoon sa atin, na mas higit kaysa sa pagmamahal natin sa ating sarili. No? Sabi ni Saint Therese, sabi niya, kasi yung pagmamahal sa sarili, mahalin mong kapwa tulad sa pagmamahal sa sarili, God could not ask for more, sabi niya. Hindi na siya makakahingi pa ng iba. Hanggang doon na lang. Pag ang basihan sa pagmamahal sa kapwa, ay pagmamahal natin sa ating sarili. Hanggang doon lang, sabi niya. Pero, para mahalin natin ang ating kapwa, tulad ng pagmamahal ng Panginoon sa atin. Ang pagmamahal ng Panginoon sa atin ay walang hangganan, sabi niya. He loves us till the end of time. Ang ganda po ng ni Saint Therese. Walang hangganan. Actually, sa ibang mga kapatid na pare, ang reflection dito kung ang Panginoon ay nag-alay ng buhay sa atin, dahil sa kanyang malaking pagmamahal, kung yan ang tutularan natin, so dapat tayo rin ay handang mag-alay at maghandog ng buhay sa isa't isa. Siya ang ating parisan, siya ang ating tularan. Yung pagmamahal na yon, ang dapat nating isabuhay. Kaya ito po yung hamon sa atin, itong utos ng Panginoon sa atin, sa ating pagmamahal sa isa't isa, ang lagi nating isa-isip, isa-puso, ay ang pagmamahal ng Panginoon na pinadama sa atin. Yan ang dapat nating tularan. Kaya, hindi po yan madali, no? Alam nyo, binabasa ko pa hanggang ngayon itong binabalik-balikan ko yung autobiography ni Saint Therese. Kasi hindi madaling sabi niya, maging charitable. Kung minsan mayroong mga taong nakakairita. Sa kanya, yung mga kasama niyang mga madre, kung makikita niyang may flaws, yung mga kasama niyang mga madre, may kasalanan, kapalpakan. Pero sabi niya, she will never look at the flaws. Rather, she would look at their good intentions, sabi niya. Ang titignan niya yung mga, kahit na pumalpak ang isang madre, ang titignan niya ang magagaling nilang intention. So that, itong pagmamahal na utos sa kanya ng Panginoon ay patuloy niyang ipadama sa kanyang mga kapatid na madre. At sabi niya, ito po ang gusto ko sa kanya, Jesus loves people through us. Kaya yung pagmamahal ng Panginoon na ginagaya natin, ang nangyayari lang pinapagpatuloy ng Panginoon ang pagmamahal niya sa atin, sa pamagitan natin. Ginagamit tayo, parang pagmamahal niya ay makarating sa isa't isa. Kaya ito po, tulad ni Saint Therese, tayo rin, sana maging aware tayo, Jesus is using us to love others through us. Kaya yung pagmamahal ng Panginoon na yan, na walang hangganan, sa atin niya na ipapadama at may papaabot sa iba. So let us allow the Lord to use us to be His instrument of love. Amen. Ngayon ating idulog sa pinating mga kaibigan, tayong lahat na binibigyan ng Panginoon ng isang bagong kautusan, ang mahalin ng isa't isa tulad ng pagmamahal niya sa atin, na ang pagmamahal niya sa atin ay walang hangganan.
Sabihin natin sa bawat panalangin, Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami ing lugod mo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami lugod mo. Para king Santa Iglesia Katolika, abalik na sa ing malalamdang devotion, king tunay presensya ng Diyos, abalamuwari, metamlenge ning kasalukuyan, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami lugod mo. Para ka ring mitagulaling king karelang biek, king Santissimo Sacramento, ela sana miminalo king karelang devotion, nune lalo lang palalaman at ikalatiti, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami lugod mo. Para ka ring sablang makinabang, aebabe matampang kapasalamatan, manakit lasanang mapilan a pinandit, pasalamat laking Ginoo, kay batang mengan, king kayang kamalkamalan na katawan, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami lugod mo. Para kaya katangan, ibiyena sana kaya katamo, ning kaya katang pamakinabang, ing tetagan, at sikananlog mipasyag kimpanga Diyos ng Kristo, at king kayang laganap at upayang magligtas, ipanalangin taking Ginoo. Ari ning lugod, ipakit mo kaya kami lugod mo. Ngini, adwanta mo po yung sarili tang kapagnasan. O Ginoong Yesus, alangang kayong lugod mo kaya kami. Pasulungan mo yung kasalpantayanan mi kaya ka. Gawan mo kayong mit mong kapasalamatan, babye pansin, king pangatyo mo. Potang tatanggapan da ka, king pamakinabang. Higang mabibi at magari, manggaman, kapilan. Amen. Dito pong makasadyang mag-operta, rakad na lahat muntaking libutan. Makiabit ang pong magkantakin dalit para king pamagsadya karingay. Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sana yung Ginoy, tingdaon karinggamat mo, king ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya yung kasaplala at king mabilog ng Santa Iglesia. O mapamakadulong Ginoo, papagbanalan mo sa reting ayin, at busan mong yung spiritual ming sakripisyo, gawa na kayong alanganggang ayin kaya, itihadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya kan timurin. yat nayo rin puso yo. Makayat na no, king Gino. Pasalamatan tayong Ginoo, at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid.
Tunepin, karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit numang karino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Pupurian da ka king lubos maragulatula, kaniting panahon ning pamanyubing mebye, inyang Kristo meging sakripisyo Pascual miya. Gawa na kaming anak ning sala, ami bangon king bayit alanganggang biye. Biglat na rin pasbol ning banwa, bantanggapan ning tapat ng balayan. Ing kamatayan na king krus, ing menatbus king kaya kaming kamatayan. Ing pamanyubi ng mebye, ing pamibangon mi king bayong biye. Ing tula ning pamanyubing mebye, babay ning mabilog ayato. Kabang di sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ing kaya kang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kaya kang. Banal, banal, banaling Ginu, Diyos sa mayupaya. Mitmuyeng banwa tingyato king kekang ligaya. O sana king kakatas-katasan, mapalad king daratang king lagyuning Ginu. O sana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ika ing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami manyalang katawan at daya ng ginuming Yesu Kristo. Baya may daong kusang loob, king pamaylas at kamatayan. Kinwaning tinapit kaya pasalamat siya kaya ka. Pira sunod binyene karing kayang disipulo nga na tanggapan niya hindi ko nga nat kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyaning kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ko nga, minom ko kaniti. Itiin kalis, sing kanakong daya. Ing daya ning bayat lang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kanisablang tao, ban kaya tami patawaran daring kasalanan. Dapta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatay na pamanyabli na may biyening anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyeting kalis, ing kaligtasan. Nayon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapak mo maming pagamuha mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban may ganap yung ilugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganaka mo na naman di kapatid ming pepaynawan at maninayang subing me, lalo na di Elisa, Amelita, Florentina, Consolacion, at Melinda. Ading alapang mayang mo na biye, tanggapan mo sana kay maligay mong arapan, pakaduluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biya lang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose, na kayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutub, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapamintuking amahin tila pangabos at bibukin bala ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin.
Ikabus mo kami o ginukisab lang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, ban king kasaupan ni kaya kang pakadudu, parati kaming mikabus king kasalanan, at minigtas kisab lang kaligaligan. Tabang maninaya kami, kambi ni maligayang kapanaligan, king panyatan ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo sana babalikdan, din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ikaw mabibiyat magari, manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan, ing ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, timurin. Di po may kakapatad, may pupugayin tamang ining kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan, kapayapan. Cordero ni Diyos, amilalako, king kasalanan niyato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, amilalako, king kasalanan niyato. Pagkaluluan mo kami. Cordero ni Diyos, amilalako, king kasalanan niyato. Ibigay mo kay kami, ikapayapan. Ibigay mo kay kami, ikapayapan. Ibigay mo ikapayapan. Ibigay mo kay kami, ikapayapan. Ibigay mo Yung malugod at maganakatang ginom, ing kordero ng Diyos, amilalako king kasalanan ng yato, ang tamang may kumbira, bang tanggapan niya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, Ginoo, kumatampang matampang tanggap kay ka, dapat tigkas may nga mano mo, kumayap na ako.
Manalangin tamo. Oy paming malugod, mananasanang iting Eukaristya, apig masusyan mi bilang kapigaganakan king kekanganak, so panaking sumulong king lugod. Itihadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Yung ginuman tabi kay kayo. At kaya kang timurin. Bendisyonan ako ang aning Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Umeta nang iniluguran tayong Diyos, ating kaparatamong tao. Salamat, King Diyos. King Diyos. Dakal po salamat, Maya Poras, magandang araw. Marami pong salamat.